fáilte ar an stáitse roimh Chathlín ní ár le bhardal. Tá go leor fans an sa hala mór ag Chathlín a scoil spéileatha na Garigíní a gcondaigh an clár, tá sí a rang go trí a scoil náisiúnta an chlóthag, imrinn sí pell, bíonn sí snámh agus is brealaithe bheith sugrú le cardia. Maithú Chathlín.